Okay, I'll try to remember. But if I miss, I think I will keep in my mind everything like this. Ng kot el uchul e ngka el tomoi a kudengelii. E mkedmokl e mkal mei er seikid el sils. Ai. Ng tutau e mei er kid el rokui, ng tutau e TMC, ng tutau el mo er a listeners, me a viewers, me a mo mes er tia el kora kedeb el program er kid er a sils. Tirka el nguu tia el sulel, ng tutau el mo er a Governor Ngiratecheboet, me a isei el staff er ngii, me a dirrek el di Lilau, me kemiu el chad er a beluu er a Ngaraard me a Irrai el mo sebechir el omes er tia el program. Ng tia el Governor e bek el program er kid e ng kired el kora mo odars a sus er kid, me di kuk tia el e kudersii tia el sils er kid, me a sus er kid el mo er a Reklai me a Ibedul me a Reklai, Bilung me a Ebil Reklai, President er a Republic me a Vice President, Ministers er kid el rokui, me a dirrek el sus er kid el mo er a rokui el chad er a Ngaraard, me a rechad er a Irrai el mo sebechir el omes er tia el program er kid. Dirrek el nguu tia el Governor e molturk er a Ibedul me a Bilung, mo sebeched el ngar tia el beluu er Oreor e mo mesaod aika el program er kid er a rechad er a Ngaraard me a Irrai. Me tia el kedeb el program er kid e Governor a di mer tiang e kuk di ouchais er tia el mo program er kid er a Senior Citizens Day er a May 5th. El doumerang el kmo se ng kired el melisiich aika el delongelel aika el beluu er a Belau. Me tia el program er kid er a May 5th el merael el mei a kmal mereng a ngar tia e mereng a sulem e Governor, kau me a senior citizens er a beluu er a Irrai el mo sebechemiu el mei er a beluu er a Ngaraard, me a kuk mo dmak e honor tia el sils, e dirrek el celebrate a doumerang el kmo se betok a tengetengil tia el omerael, e mla mo omolt el kmo se a Irrai me a Ngaraard a ngar er ngii a tokubets el delongeled el tia el program a mo sebeched el ocholt aike el mo mak er kid el mo otang. Me a kuk tia el Governor e kuk meskau me kuk otkii er kid er a tutau. Okay. Ungil tutau e Governor, mla medusus me ak di omuchel, ak kmal uase ungil tutau a rradel, ungil tutau a blias. Tia el program el bo doruul er ngii a Senior Citizens Day. Ngak e Governor a kmal oumera el uasei a bek el sils er a Belau, a bek el sils er a klechad er kid, a kired el honor a senior citizens. Omdu me kede ngar er aika el beluad e semeriar el chad er aika el beluad, is because e tirke el ulekiu medad el kildmokl aika el beluu me ng soad el kiei er ngii. Kede kmal odersii a sus er kid el mo er a re senior citizens, e merekong e kora di mo telkib el tometemii a rael el uase me ng mo a ngera sel sils. Me ng a kumdasu e Governor e sel sils e ng kmal, ak dirrek el oumerang el uase a re youth er aika el beluad a kirir el dirrek el mo medengelii sei kid el berredel me a mle urerir a re senior citizens el milleketek aika el beluad. Me a kuk dirrek el sel aike el meeting er kid e kede ulemdasu el uase a re youth bo el part er a program. El senior citizens a dengchokl e milil e oldeu a rengrir, e a re youth a serve er tir. Because there's so much to learn from. A re youth a lebo lodengei el uaseng a re senior citizens er kid te mle ua ngerang. Ka le di kora di ochotii sel kuk mo side er kid a rechad er a Irrai. Me ng kid a rechad er a Irrai a mo join er a rechad er a Ngaraard er sel May 5th el senior citizen. Me ng ikel kora di basic information el kired el mo medengei, mo er ngii a bas el mo tuobed er a Ked Center, el kirel minimum e ng tuobed er a ngar er a 8 o'clock e mais? 8:30. Le kede omechar er a 10 o'clock el event, sel start er a program. Sel start er a program e Governor a kot e kede mo er sei kid el kuabes. Le ng sel kuabes e kid a rechad er a Irrai ng ngar er ngii a kmal historical site el ngar er ngii el ngar sei, el kmal olsingch er kid a rechad er a Irrai, e kired el mo medengei el uasei ng ker. Diak kuchais er kemiu. Le ng sel sils e kede mo, isei, sel ng di sel kmal rutechii a rengud a rechad er a Irrai. E ngar sel mengiil er kid, kede mereng a sulel a rechad er a Ngaraard el mlo metik er ngii, e kudmeklii el ulemdasu el uasei a ta er a taem, e a rechad er a Irrai a mei, e kede mo dmak, e mesa tia kid el lebiltik er ngii el part er kid a rechad er a Irrai. Sei kid a kora mo teletelel, e kid a mo er sei el kede invite er a rokui el chad. Kmal mla mo ungil a rael, kede olengit el uasei tirke el kuk diak lengar er a bas, dirrek el bo lsebechir el ngar er a mlimiu, e ngar er a mlimiu el mo, el me er a Ngaraard, me a kuk bo lsomiu el kuk merael. Tia el program e Governor a kumdasu e ng locha mo omuchel er a ngar er a 10 o'clock. E melemolem el mo ngar er a 5, 5 me a, ia. Ngaraard a klou el beluu, ng betok a bai er ngii el di sebeched el mo er ngii a lsoad el mechiuaiu el mo, aika a Governor el uasei ng ngar er ngii a bar me a chiul me a ngerang klel me ng sebeched el. Ng di diak de kiei er ngii el ta el sandei le tia temel a ureor. Di kmal mereng a sulem e Governor, tia kora mle uldesued e kede melsaod er ngii, e le kid tia el mesang el mo conclude me kede kmal mereng a sulir a rebek el chad, mereng a sulir a rechad er a state er a Ngaraard, me a rechad er a state er a Irrai el dmak el collaborate, e plan el kirel el, I mean, May 5th. May 5th. E kemiu el terung Governor me a. Me kuk di nguu el kusese, Governor, el kirel tia el berrotel el ua surprise er kid el mo part er tia el program. I see. Ak dirrek el nguu tia el techall e Governor, e mereng a sulel a Speaker Kanai. I see. E ngii a milsa tia er a 8 years ago. I see. E mo sebechel kudmeklii el mo er sel point el debo er chelechang e ng ngar er ngii a blai el ngar er ngii, ng ngar er ngii a ulekerodel el sebeched el mo omesang, e mesa sel significant me a lechub e ng sel klisichel tia el deleuill er kid a uleba er a irechar, e soad el olecholt er ngii er a ua ikel mulekoi a Governor. I see. A re youth er chelechang a kmal kired el olsisechakl er tir a ua ika kid el history er kid. Me ng part er a learning experience er a youth er kid me a tirka el cheldebechel er aika el teblo el beluu. A dirrek el ulebengked el mei a tirka el staff er kid e Governor el kumerang el uase a program a tengtengil tia el ureor a bla dou edei e ua el taem el dou meeting e mesaod er ngii e mla plan er ngii, so a kumerang el uase aika el teblo el beluu a kldmokl el semeriar el mer tia el sils. A te ong tia el techall e Governor e dirrek el otkeu er kid el chad er a Ngaraard. Uase tia a tobed el sils er a remechuodel er kid el aika el bek el beluu er a Belau, ng di kulengit er kid a chad er a Ngaraard el uase ber a kuabes er sel May 5th, me de kaingeseu e de ngar er ngii e dongiil er a rechad er a Irrai el mei e dotkeu er tir e de celebrate er tia el tobed el sils. A ulebengkek el mei e Governor a Dililau Lydia Ngirablosch, el part er a committee el mo sebechel kuk mo smodii sel ua telkib el part er tia el program er kid me a lechub e ng ikel bla detib el mo mektek er kid er tia el sils. That's it. Kom saul e Governor Sakuma, dirrek el kmal ungil tutau e Governor Ngiratebechoit, me a Maislin. E kede mera el kora kekeded el mesaod er ngii, me kede mla mekurullii sel kora omelitael er a delongeled el el uasei tiang mekera dungil el osichii sei kid el kltarreng me a omilil er a sils er a remechuodel. Me ng kora di overview, le kemiu el teru el governor a kora mla smodii, me a sel mtobed e mo er a lemei e mais, e kemam a ngar er sel did er a Nambo. E kora obekmam er a Floriano a mo ngar er ngii a sel ledu. E kemam a mukai er kemiu. Me aki mo choiteklii a ta er a chelitakl, e kora chibngil el choitii. E kom kmal di kedeb. E kom merael el mei el tmuu er a parking, me sel dirrek el lorael a tir a remechas er a Irrai el me tuobed, me kemam a remechuodel el senior citizens er Ngaraard a dirrek el mukai er kemiu er a bus. Oh, nice. Oi, me aki dirrek el kora omiroi, e dirrek el osichii ngii el chibngil el choitii e governor. I see. Me kom e ng makingeliu, e a kuk kora orebdak el sbengiu, e ngii me a sesei el mekelekolt, e ua me aike el kmal ungil demong er kemam, e kora program er kid a mo omuchel er a 10 el klok. Me ng daitai, e a side er kemiu me a Ngaraard a kora mla mo medengelii tia kid el teletael. E kid a mo rebet aike el rokui el cheldecheduch el di me end er a 12 sel formal part er ngii. Me ng di mo merek a omeluluuch, e kora e kede ousuelb e melemolem aika el entertainment, me a rua raffle, e melemolem a ngloik. Oi. Me ng mera el kora ki semeriar e tokubets el mo er a chetengakl el mo er a remechuodel er kemiu er a Irrai me a Ngaraard el bo dodengchokl e ensure tia el sils el obengkemiu el teru el governor me a leadership er aika el teblo el beluu, e a rengeleked a remous a keled, e olengeseu er kid. Me kede mera el ak dirrek el kmal di osiik aike el bla mdu el teru el governors, kede mera el olengit e omeksemeriar. Me ng bo detobed a rokui el chad er a Irrai el mechuodel me a rechad er a Ngaraard, e bo dedak, e dosiik tia el kilulei er kid me a omilir er kid el ta el sils. Me aikei kid a kuk kora di kmu er chelechang e mesulang. Aia, so, mais. Oi, a lsekum ng sebechel, e di ulterekokl er kemiu el teru el rubak, e ng kede kora kmal mla mo semeriar a teletelel tia el sils, ng olengit e ng ngar er ngii next week. E a ta er a kora telengtengil tia kid el program er kid, el ta el celebration er a Senior Citizens Day. Tirka, tia el include er tirka el homebound. I see. Me a bo doruul er ngii a remekekerei el chad er a Ngaraard, me a remekekerei el chad er a Irrai a mo dmak, e mo merous a kelir er sei kid el sils. Me te mo sel dedu mo dmak e te rengalek, tela el youth er a Ngaraard, me a tela el youth er a Irrai a mo ngar er a chimo el mlai, e merous a kelir tirke el homebound er a Ngaraard. E osisiu el taem e te kuk ngar er ngii a rebebil er a youth er a Ngaraard, me a youth er a Irrai el mo dmak e merous, e kuk merous a ikel a kelir tirke el homebound er a Irrai. Sei kid a kora kumes er ngii el kmal ungil, le a Ngaraard me a Irrai a kora telkib el cheroid, ng di ng ngar er ngii a sel kora connection. Me kid a kede kaodengei, ng di tirka el remeklou, ng di remekekerei a diak lodengelterir a rechad. Tia kuk ta er a techall el mesterir me sel lebong, e ng diak di lebo lenguu a kall el mesang e lorael. E te mo me te kuk oldingel er tir, e introduce er tir el uasei ngak a ngelekel a ta er a Irrai, me ngak a ngelekel a ta er a Ngaraard. Le ng diak dodengei a lta te mo kaodengei el uasei tirka a kauchad e ng di mla mo tela, me kede diak lebo el kasoes, me ng diak lekaodengei. Ak kora dirrek el di soak el omeklatk er a rechad er a Irrai el uasei a bas a tuobed er a Ked Center. el sal kmal mo meoud e ng 8:30 e ng tuobed el merael el mo er a Ngaraard. Me tirke el diak a mlirir, me tirke el kuk diak a sorir el omekall a sebechir el mong, e ngar er a bas el mo er a Ngaraard, e sel bo lemerek a program e ng lmuut a bas el ngoititerir el mei er a beluu. E ak kmal mengelechel er tirke el chad el kuk di sorir el di tir el omekall a mlirir, el uase kom kmal, ak kmal olengit me a lsomiu e mei. Le tiang a kid a sebechad a bo debetok el chad el mo doilil e dekasoes. El uaisei el mo melisiich er seikid el kuk delongeled a rechad er a Irrai me a rechad er a Ngaraard. E ng kora di mle ikakid a soak el melekoi. E Governor, me di kuk el ko dorir sel tekingel a mais el kirel seikid el omelursel a kall. Ak ngar tia, Governor, e Ngiratecheboet e kmal mereng a sulem er sel uldasu. A deblechoel sel ua ikakid a di remuul a kelir tirka kid el compound me a lechub tirke el mo chuodel er a beluu e di kmal mo mechei. I see. E merael. Tia el uldesuem er a se er a dekot el omuchel er a meeting er kid e bring up er ngii el mei er a tia el working group er kid. E ng ta er a tekoi el kuk ngak el Governor er a Ngaraard a kumerang el uase kemam a bebil er kemam a rechad er a Ngaraard a silubii e ungil tekoi. I see. E ng kired el mong e kuk dengchokl e mesterir tirka el mo chuodel el di ngar er a blai. E kuk mo deduch er tir el telkib e ko interact e ua ikel lolekoi a Maiselin a de introduce er kid, me a ta er a mera el kauchad e de kede kaodengei. Ta er a ureor el kumerang el uase ng ta er a mo smisichii tia el program er a senior citizens, e dirrek el rulleterir tirka el senior citizens el homebound el mo ungil a rengrir. I see. A de medengei el kmo se after tia kid el talk show me a tekoi el merael er a beluu, e te mla remenges. Ng di sel rengrir el diak a sebechir el mong a kmal okedeldaol e kede mengeluolu er ngii, me ng tia kid el mo oldingel er tir e dengchokl, spend a 5 minutes, at least 5 minutes el kora mengedecheduch e tir a oker a ker el mei er a youth e te mesaod a tekoi, a kumerang el uase ng kmal klou el positive el uldasu el mereng a sulem e Governor el ultebedii a uldesuem el ngii a otutii tia el moktek er kid er a tirka el teblo el beluu. I see. Me ak dirrek el lmuut er tia el Governor e lmuut el otkeu er a kid el chad er a Ngaraard. Uase me rokui er sel sils e kid a host. Me de ngar er ngii e de otkeu er a rechad er a Irrai el mei, e de ochotii sel unity er kid el mo dmak el teblo el beluu, e celebrate er a for one cause, le ng tia sils er a senior citizens. Me kmal mesulang e Governor e a tia el. Ak dirrek e Governor el omdasu el uase aika kid a opportunity el mo er aika el beluu el dirrek el collaborate. Kid a blechoel, ngak a blechoel e Governor el di, ak di mesaod er a se a Belau a kirel aika el state me a rechad el collaborate. We're too small of an island el mo er a fierce competition, e diak a collaboration. Ngii a mera er ngii a cooperation me a collaboration a kudmokl a betok el tekoi. Tia kid el kora mle uldesued el uase kede mekerang e mo get together. I'm hoping el uase a kuk next year e kede kuk plan a mei er a Irrai. E merekong e a kuk the next year e kede kuk, le kid a medengei el uase the last el 2 years, e kemiu a kuk mlo er a Melekeok, me a Melekeok a kuk ilekong, kemam a mlo er a Ngerchelong, a Ngerchelong a mlei. Maybe a next el, after a next year, e kede kuk decide el uase chelechang mo Ngaraard, me a Ngerchelong, me a Irrai, me a Ngardmau, or Ngiwal, or something like that. Ng di kede mera el kired e Governor el mo melechesiu er a remechuodel er kid. Kid a blechoel el di omdasu el uase a remechuodel er kid a ng sils er tir me di bo de order a kerir er a restaurant el merekong e mei e derous er tir er sel sueleb. Me sel bo de order a kerir er a restaurant e kede di mo er a rua aika kid el meruul a blil a blengur. E order aike el kmal di ua teletelel a kall er a kemeldiil. Kmal mei e remous er tir. Kede dirrek el kora mle chedecheduch el, se er a chedecheduch el kirel tiang, e kede dirrek el milsaod er ngii el uasei, e a kelir a remechuodel er kid a bo doruul. Mo tuobed er a chimad aika el teblo el beluu. Me ng mo sebechel el mera el truly kede celebrate er a, ngak a kmal oumera e Governor el uasei a remechuodel er aika el beluu a diak el mera er ngii a diak el sengerenger er a kall. A remechuodel er aika el beluu a te songerenger er a ungil tekoi. Me a ungil cheluut, me a kuk beches el ues. A beches el mad. Me a omdu a kmal kora mle ask e kmal ungil a renguk el uaseng kede mo meruul er ngii. Ng mera el sei kid el bla ledelii a mai, sei kid el bla ledelii a uaseng ng ulterekokl el obong e a rubak ng mechas a ulterekokl el curious el uasei, kau ngelekel tang e mla er ker el mei e ngera uchul me ke mlei. E aikei kid a kmal important el kede spend a little bit time el obengterir a remechuodel er kid, le ng diak a, we don't realize it, e Governor, ng di mera er ngii a, it will do so much el mo er a remekekerei el chad er kid, a re youth. Te mo feel el, a re youth a mo feel el sei kid el connection el mo er a remechuodel. E at the same time, e ng mo iuid a knowledge, le ngak a blechoel e Governor el di melekoi er ngii el uasei a remechuodel a olab a duch me a experience. A remekekerei el chad a olab a llomes me a ses. Te meses el mesuub e meses el oltaut a, e mellomes a rengrir. Ng kired el, aikei kid el olab a remechuodel, sel lengai el mesterir, e a kumdasu e ng part er a dirrek el address a bebil er a tekoi el concern er kid el kirir a re youth er kid er chelecha el taem. Maybe this is another way of redirect er a re youth el mo omdasu a other things er a society, me a klengar er kid, me a community er kid, other than a kuk negative el tekoi el kuk blal, e hopefully, kede meruul er ngii el mo rokui el youth a mo part er ngii. Hopefully, dirrek el tia kid el, aika kid el experience el go through er ngii, e tirke el kuk dimlak el part er ngii a mo sebechir el kauchais e kasusuub e, as we know, a rua Belau Game a merael mei. So that's another positive things el mo er a re youth, mo sebechir el kuk mo kaodengei, e kede dirrek el kora omdasu el uasei, dirrek el dousbech er tia el techall e Governor e douchais er a delegates er kid me a re senators el uasei, aki kmal olengit a ngeso me a support el kirel a youth game, kmal important el mei me ng, el mei er aika el beluu me ng kede ngar er a, ng kmal kora feeling el kede ngar er a Senior Citizens Day, e merael bedul a youth. Kede merael bedul a youth me ng, aki kmal medengei el uasei kom obengkemam er aika kid el uldasu e kom dirrek el kmal mesaul. Ng diak, ng locha di sei kid e Governor a tia el program er kid e di kuk tia el techall e kureng a sulir aika el teblo el committees, aika el teblo el beluu. I see. Er a ureor el dongedmokl er ngii, me a planning, me a debating, me a olecholt a aike el kuk ngar er ngii er aika el beluad, me ak ngar tia el mereng a sulel a chairman er a committee er a Irrai, me a chairman er a committee er a Ngaraard er a ureor me a uldasu el kid a mla mebil el mo, e di mengiil er sel May 5th. I see. Ak di lmuut el osiik sel tekingem e Governor, e ko se a re youth a merael meklou a ultutelir me ak ngar tiang e lmuut el osisiu sel tekingel a Governor er a Irrai, ko se a ulengit er a senators me a re delegates, ko se a youth day, ng diak a youth day, a Belau Games a merael mei, me aki kmal, ko kmal Governor, a olengit a ngeso er a mo orurt er tia el program. Me ng soad el melisiich a youth er kid, el dirrek el obeteterir el olsiseb er tir aika kid el senior citizens program, me te mesuub, e dirrek el mo active er a kuk merael mei el Belau Games. Yes. Me ak kuk tia el techall e kureng a saul e Governor. I see. Sum kora mla mo. Me a mla mo bese. A da bai dolengit e Governor mo el mesum e. Okay. Okay. Me Sulang er tia el Governor Ngiratecheboet, me di kuk tia el kulemesumech er kid a viewers me a listeners me a momes er tia el program er kid. E ak lmuut el olengit er a rechad er a Irrai me a rechad er a Ngaraard er sel May 5th er a Kuabes, e de doldeu a rengud e de celebrate tia el sils er a remechuodel er kid. Ak kuk tia el Governor e kmal suled a aika el teblo el state me a sebechel el rullii tia el program. Sulang. Dirrek el kmal di isois a ikel tekingem e Governor, sel sils e kid a rechad er a Kerradel me a rechad er a Belias, e kemiu el senior citizens er aika el teblo el beluu, kede kmal kede di milil me a ungil cheluut, kuk mesterir a rechedad er a Kerradel, e kuk mesterir a rebeches el ngeleked me a rechad er a beluu. Nothing, sel sils e ng diak a ngodech el doruul except er a celebrate er a remechuodel. E bek el sils el, e mo bek el sils el dodengei el uasei a bek el sils a sils er a remechuodel. Kede dirrek el kmal mereng a sulel a Governor er a Ngaraard, mereng a sulel a committee er ngii me a chairman er ngii, a dirrek el committee er kid er a Belias, el dmak el oureor el omeob er tiang el kmal di kirel sel sils er kid a remechuodel er aika el teblo el beluu. E kom kmal mesulang. Sulang, Governor. Sulang, thank you.